Kardong, pini adapa biota long pen kado kavya phantame adap ke me kardong nang patriklong kardong. Tangte pini adapa biota arjuitha. Khatkhati police station gaparlo phaikuni ni phaingkora ke thom arni tili hinia por malom lahrejan ahitia dung lapen lahrejan bagan malom ke do ongdunga hem mekicho. Labang suame ki thurlong lo kopi kosong luni kachini japhan raratuma phan police atom arju pon bomla. Tongsikot pen Dimapur Fire Brigade lapen Karbianglong Fire Brigade atom adimalong palidungsi ongdunga hema bangke mekicho pen pajok dung. आई একটা আমি বলতে ফোনে সব চলে গেল এই জুনটা পিন্দি আছে এটা কাপড় আছে লয়া চলি সব ডকুমেন্ট সব চলে খাবে আপনার ঘরত কেইজন আছে মানে আমার ঘর লয়া চলি লয় আমি পাঁচজন মিনিমাম 200 নিচিনা ঘৰ আচ্ছা ইয়াত কিমান মান সম্পত্তি মানে ক্ষতি হৈছে বুলি আপুনি সম্পত্তিটো আইডিয়া নাই মানুহ লগা ঘৰতে কিমান সামান থাকে না থাকে এটো তো কেনেকা কব কি জ্বলিছে কিহৰ ফলত হৈছে तो ये तो मालूम नहीं है वो पीछे से आया है पीछे से मालूम नहीं है आपको और क्या क्या मतलब आपका घर कोई बेकारी सब जल गया क्या हाँ मेरा बेकारी जला नहीं है तो देखिए ये मेरा बेकारी है बेकारी साइड से पूरा जल गया सुनने में आया कि गाड़ी उड़ी भी जल गया बोल के हाँ हम भी गया नहीं है सुना है उधर गाड़ी जला है कितना जैसा घर होगा 200 जैसा घर हाँ Kedam tang phaikuni ni phaikre narkeparni Guwahati along BJP National Ameipu JP Nandaji lapen Home Ministers Amit Shah kewangahut Assam arlo alongtin amondola longta methanga sa hemdunangji pu kaning jete kanga tengpen phaikuni ni phaingkora ke thom arni Duarbagori BJP asa hemki miki kimkerang kecheng asai kapang chengpo Sai hem kimia phamnu jo kisom kapang chengpo na jame kalong aluhia man pen Duarbagori Probhari in charge Robi Rong Pipensi Ribbon ing Tipon Long. Labang so jeme kalong Dolamara Municipal Board Chairman Mongor Singh Terang, Duarbagori BJP Mondola Chunbang Daniel Terang, VDC members John Kathar, Lapen Pinang An Songalong Klembang Pubang Piatum Chetong Dunsi, Mesen Pen Jamek Pachunpon. Ati lason BJP High Command pen kapin khat ke homosti tin long ta konsensi tin long ta son party office mission pen du nangji puke nili kaprek a political party divan ke thek nong lipila asipini BJP a party High Command pen kapin khat pon ateng si dak Duarbagori sitame office sikim no nai polo nili tum long le tame long thai bi sitame dakni tum mondor a president Sonaram Singnar alangli si donate lo asi alangli phandame ni tum akeru paper pig lo asi pini tame dak mondor office ki kimi phan ni tum dak chisik chidang lo em sar ke bang jelam du em sar kalte president sar tum ke bang jelam du sidalangli tum Delhi kinang sort program du kokpen joksi ni tum phanang pin khan lo lapen dakli tum probhari Ropi Sangho lapen mondor president secretary ni tum han pulo je kam ke derare je policy nang tum pangcheng bomoi pusi ni tum nadak pini nonggi ni tum sompon lo ni jok pangcheng pon lo asi ni hin pen mang ke kaprek thang ta ning je thai lo asi ni ningarong par pik lo je ni tum homosti long tame mission BJP sai hem long pu pusi ni tum ning thepen si ni tum pini lo sa kam ta pangcheng pon lo Amit Saji latum bahini Guwahati wang pen Assam arlo amondol doan ta amena asai hem do nangji pura alang litum Guwahati BJP state office along ing putikang long laswa teng pen akehai Dr. Tuliram Ronghang ilitum kacenghon asien alangli kapin khada teng pen a block amondol tin Karbianglong 26 inkoi ra trok do khomosti asi la so mondol inkoi ra trok along ta mena sai hem do lap dangji upen dak Duarbagori akihai
ilitum kacing hon Richard Tok bi EM sar sita alangli inisiatif pen mondol a presiden la pen ke BDC chairman ake hai sar koi rong par hai apan pin khat si nilitum pini ka dokawe ladak chingrum pen BJP a party ke pathir je aphan sai hem ke pathir je aphan kadok awe chitong pen pin ni ladak ing kupon Assam lapen Meghalayang bong suluk sutaka tomon ki jaba puthak APHLC Dhansuri Constituency Committee claim bangphu Mohan Singh Tokbi lapen arisang hotom pen pini pherangkia meyalom kaning je ponalam the arju iksinang Taso abordar taso alam kia butha itu mitini ninjeng tum lalu dak Karbi Anglong pen Meghalaya laso border ke aprang benda ing samjin ben segitu Karbi pen comang khasiat pen ke korte apokoson itu aprang benda cedam ciwangu pen cerapik khasiat pen Karbi ke hemisiat ason nasi ladak non incident mukru polong Karbi Anglong laso incident ke lake heri forest protection fancy bang forest bang duty cheklem lo illegal jitu cutting of trees laso protection fancy bang forest department tu duty cheklem lo laso duty cheklem put la isuman culprit tum thengpi chonghu tum laso incident pakuri lo lake miu laso incident pakuri ke monong kita aweder nangji posi ini tum ninge thidi PSLC penke lepenke ladak border along ladak ke aprang penta dispuru 1951 jitu Karbi Anglong district along penta ladak ke survey central survey of India latun sibang pilar ki etang do ladak thang ke siksa kabe pilar do bang central penki etekang pilar do lepenke lasi ni tum puthidi lage dispute ave Karbi Anglong Meghalaya la sa border bang ke dispute ka ave aprang benta pen non pu benta non puta ave no la forest protection apansi la hai mane klanglo incident so bang ke unor ave der nang pola so incident bang ke ni parji lasi ladak border long ni tum demand di dak police outpost permanently ladak prabjin pen binang po border police outpost binang po border along tangkring pen ladak pen security full security donang po asila yitu kithilot abang pu phan lake ex gracia isula 10 lakhs ke khoti boron pinang po a family mane duwak mane bangda suli nang ko bangda po pai dolang osomar hai bang korte hai to bang family ta chelang nang ko pot asi prabjin pen la so dikis family phan rap nang po lepenge jitu injure phanda la 5 lakh la so bang ke ex gracia so khoti poron pinangji kusinili asi Karbi Anglong Autonomous Council Authority to finally choniring tung asi la so teng pen sila tung claim po kusinili ning thelo athepima tim Karbi Anglong ke aprang ben darap lo nasi nonta la so incident bang ke ing samjin pen la so pachun nang po la border area bang ke la non mata la so situation phang nu ni da ji phan permission ji phan chedam chiwang nang po parang te ti do nang po le pen ji tu la sikaring hi phan isu ottoman to suspension ke bi po alang penta ing hon pon thura aku real estate pinanggi posi nili tum choni ring tum Karbi Anglong Autonomous Council Authority phan el kadong me bang dodun pame phansiar na me hirjume hangpidun lo lapen la lekthe sangho karlitang lo nongeyo lekthe sangho family to hansitame nili tum ajalle cheradun lekthe dat positame alang ni tumaki sung no nili tum sitame arjab don po mo alang tum
kerap nang chang patang te se tamene tung ke kai keta ke ching hon long ke episode si ben ke aprang ben ta do la pen ke wang je lang se tamene to mang ke aljab dun thebi la inglong so an han mang ke la si ne bang ta la lo chuning ridum kang tung bang ke karbeng lo autonomous council la CEM alangli bang sitame la so pu thak bang langdun chari pame la pen prabjin pen juntu nikila kichiteng khengwek atum phan sitame alangli ke nonamat ke authority of karbeng long mati ha alangli si mane prabjin pen mane hala kichiteng khengwek atum han ta nepdunal nepidun un thek asomte lamang si puduning tu la pen alangli karlitang pen mo pen pubom si alangli aning hang mane kalilo alangli duty ben sigi thilo da pot si la bangke khuti poron bu mo pen pubom lo compensation bang pi paprap jini la pen Assam state phanda alangli la so pu thak bang pachini ene chini tanglo se tame anso se RDGP pen alam the pa do thui phansi ni tum ta chuning rilo la pen la so Meghalaya pen Karbi Anglong lo Assam border ke non pen de lo alam ke doge sita me ho dak kai ta solution ave la si non ma Karbi Anglong autonomous council CM ake hai ge alang li ge chief minister men ta jir po posi anu tin da je than hur lo pot si prabjen pen la police station outpost bang prabjen pen border a hoilong bidam kokye phansi chuning ri dono la pen mo nong phi ke bang ji lang mangala so non pini atumi diglom atumi lama khatana son pabe deje phansi nitum hin bale chuning ri dono age la so hut la tunge text ke kipi selasi la Bengali Bihari Bijoy Singh po tum mangke sel tech officer do mangke thank chok asi bang apran energy si ke bori la so hut mohen tokbi o bang Ceraban dealisilo ar nam kerap dunlo mane basi chilo la so sales tax officer tumta arenga huge solo so piglo sita apran mangi jok chilo la si la so Bijoy Singh po da Bihari la ka aprang la so uria kelengkari long ta la so minute in boldo la pen ke itu khotkhoti forest gate long ta forest guard tum handa ke theng ke chok আর অফিস যেহেতু ফাইল রেকর্ড আনতা ইনসেক পিলা মে প্রিন্ট লাভ আহসি লাটা লাসমনি বিজয় সিং বুবা ইনফোর দু আসলংটা লাসি লাসমনি ফান অন্ডার এরিয়াস লং দেলা লাসি প্রাবদিন পেন এরিয়াস তংজি পেন লা ট্রেডিং লাইসেন্স পেন ইনথান এনং লা তুম ফান লাসি নন লা kang putu pusi ayulong laso bangke ing putu pusita trading license bangke cancel nang po la bengge la so minute pan prabjin pen kang nangi pan nohok le do sita areas ji pan paprap nang po pa authority tum Bidya Singh lekhe apran kidama birta kilong pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM MP MLA atum ing samri Karbi Anglong Autonomous Council CEM MP MLA komatlune raratum manghudun pro Meghalaya Chief Minister Conrad Kongkal Changma Mukroalong abirta kilong pen ke claim ke dam dode sangsia songsi theklong Tongsikor pen pherangkia meita padopit pherangkia mealong mukro ke West Khasi Hills pu ansi kaningje Lasi ahok ahak mukro ke Meghalaya Parlodet loma pusi raratom chethan rinti Sitame Lapu Karbi Anglong pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM MLA lapen MP atum inut nata la swaputhak ase chibidun deret Aronga je kandet lundet api kisung ki phwalong thevin thewan avedet pu ongdung aratum pen ningjirinti Karbi Anglong Sport Association Dun Meipu Borsing Kro Football Academy hin pen pater piponsi Denarong Sport Association pen Bharat Pathuak lamalong Football Championship angdung kiti Melsen pen kapachun pona berta nangli Karbi Anglong ari soi jangatum kapathua nat ington nangni La pen kapathua hin paprang du nangjipu akimang pen Kasa Dun Meipu Borsing Kro
lapen Gulab Pro an parta Rajiv Phangchwa tum chingwai chingsai pen Denarong Sport Association ang kangkido Bharat Pathu aklamalong prize money football championship pre ni phaing kora pho arni pen kapathu pang chengsi phai kuni ni phaing kora kithom arni Nokbe FC lapen Lokso Tokbi FC atumang bong angdung kiti pathu pon angdung kiti kapathu along Nokbe FC atum kapathu ke thek machora jok bol pomni Lokso Tokbi FC atuma phan thapsi angdung kiti kapathu chipahai ponlo ke hayate rangatuma phan tangka suri phoke lapen nong e lapen kere mate rangatuma phan tangka suri inkora pho lapen nong e pajer po prize money football championship Denarong along kibi pon ake hai mate donor Gulab Pro lapen John Miligatum nangke rabdun pena joini Ladakh Denarong angkang aju kapathuari soejang nangathur miatum sitami penangan ningarong pen labangso kapathu thek dun long lo lapen labangso kapathu along penangan atum ki thur miu be tumke Charlie dunpo lasi arni sikela tumta kangtui kapathu dun longpo usining the pensi labangso kapathu alang tum nang rabdun pen labangso khelabi ponlo pini arnian kicheng pen nonan ta ing samjin pen chunpon lo lapen pini arni ke pathu bang Lokso FC lapen Nokbe FC yang bong si chepate ponlo lasi asapso Nokbe FC bang kethek muchot ajoine 2-1 pen hai ponder lo lasi pini angdung itie bangke Nokbe tim tumbang si champion manponik del tangte pinia da babirta bangkila pansi kangthonik lo kadu kaveta dumithak me kurwang thu